Run. Witajcie w kolejnym odcinku Tepy Talk. Jak widzicie, dzisiaj nawet nie mamy takiego wstępu z otwarciem kartonika. Od razu bierzemy się za buty, które mamy tutaj do obejrzenia. Zresztą po okładce dobrze wiecie, co to jest. Nike Mercurial Vapor 11. Chciałem powiedzieć 10, ale oczywiście mamy tutaj już 11 generację z kolekcji, która nazywa się Floodlight Spike. Dawno nie mówiłem po angielsku, więc mi się język plącze. Kolekcja została wypuszczona w październiku, chyba 8 października 2016 roku. Prezentuje się następująco. Wszystkie buty w tej kolekcji Nike mają trochę inne kolory. Przeważają barwy takie ciemne, połączone gdzieś tam delikatnie z bardzo jaskrawymi, ale te jaskrawe są jakoś tak troszkę ukryte. Chociaż tutaj w przypadku tych waporów, jak sobie tak trzymam, tym bardziej bez włożonej stopy i z tą wkładką, która jest pomarańczowa, no to prezentuje się to bardzo ładnie i wcale nie jest aż takie znowu ciemne. Druga sprawa, że tutaj w studiu mam dosyć dużo mocnych żarówek, więc jest jaśniej. Dobrze, co tutaj mamy? Oczywiście przyjrzymy się kolorystyce samej w sobie. Zdradzę jakąś swoją opinię na ten temat, jeśli jeszcze nie czytaliście na tb.pl. Pewnie tam też już to napisałem. No i oczywiście opowiemy sobie o modelu, bo od tego Tepy Talk jest, żeby nie szukać gdzieś tam informacji gdzie indziej. Oczywiście nie jest to samo co recenzja, bo w recenzji no do każdej nitki, jak wiecie, potrafię się przyczepić, czy też powiedzieć, czy jest dobra, skomplementować. Tutaj powiemy sobie, jak jest model zbudowany, na co należy zwrócić uwagę, ewentualnie dla jakiej stopy to jest but przeznaczony lub nieprzeznaczony, o ile taką wiedzę posiadam. No dobrze, zaczynajmy w komplecie. Mamy tutaj oczywiście poza butami, że w środku jest papier jak zawsze i worek. Mamy wersję FG, więc żadnych wymiennych kołków nie ma. Worek się prezentuje tak, fioletowy z pomarańczowymi akcentami, tak samo jak i kolorystyka. Pudełko sobie weźmiemy na bok, bo to, co nas interesuje, to oczywiście same buty. Wyjmę sobie z wnętrza ten papierowy tutaj wypełniacz, żeby zobaczyć, jak się prezentuje, jeśli chodzi o tutaj elastyczność cholewki, o miękkość. Vapor to drugi model w kolejności, idąc od góry, jeśli chodzi o poziomy jakościowe. W serii Mercurial mamy Superfly. Jest ten dysonans pomiędzy tym, który to jest model, znaczy edycja Superfly, a która Vapora, bo to jest Vapor 11, a Superfly jest dopiero 5. To dlatego, że długo Vapor był tym najwyższym modelem, a tą półkę premium, która kosztuje ponad 1000 zł. Oczywiście u mnie troszkę mniej po rabatach. Nike wprowadziło dopiero dużo później, nawet z przerwami. Te Superfly nie są co roku. Miały małą przerwę. Vapor model jak najbardziej profesjonalny, paru zawodników, w tym gra, znaczy paru z takich gwiazd Nike, tak, sztandarowych. Eden Hazard jest chyba najpoważniejszym z takich, oczywiście również wielu piłkarzy, a w Ekstraklasie to już w ogóle bardzo wielu zawodników gra w tych butach, one rok do roku są najpopularniejszym modelem. But jest zbudowany oczywiście trochę inaczej niż Superfly. Mamy tutaj w całości syntetyczną cholewkę ze zespolonym językiem, który jest dopiero tutaj tak jakby osobno, że możemy odchylić, tak tutaj jest to zespolone. Przez to dość ciekawy system sznurowania jest zastosowany, sznurówka sobie wchodzi i wychodzi, wewnątrz jest tylko przełożona. Co to daje? Daje to, że mamy no, niezakłóconą powierzchnię tej cholewki, tutaj normalnie materiały by się nakładały, przez to by było zgrubienie, przez to ewentualnie przyszła troszkę gorsza kontrola. Tutaj mamy płaskie sznurówki, jak widać jeszcze dodatkowym, więc jest to wszystko maksymalnie spłaszczone. Jest to dosyć fajne, jeszcze fajniejsze by było, gdyby tu była taka dodatkowa wkładka, którą mamy na przykład z nowych Magista Opus, ale z drugiej strony nie pasowałoby to do koncepcji modelu, który ma być lekki, szybki, oczywiście w cudzysłowie, i taki minimalistyczny. No i taki faktycznie jest. Z małymi tutaj elementami, o które się Nike pokusiło, które wspomagają kontrolę piłki. Mówię tutaj o tych paskach, które nie są tylko zrobione z farby, ale do tego jeszcze wrócimy. Minusem takiego rozwiązania z tym językiem dla mnie jest to, że jeśli ktoś ma wąską stopę, no na taką Vapor jest przeznaczony, ale nawet ktoś może mieć za wąską na Vapory, teoretycznie można powiedzieć, to nie zaciśnie sobie tego języka tak dobrze, jakby to zrobił ze standardową wkładką. Materiał, z którego wykonany jest ten model, no jest to jakiegoś typu syntetyk. Oczywiście w przypadku Nike, no każdy producent teoretycznie może zrobić każde buty, ale tutaj no widać tą trochę różnicę w technologii między Nike a jakimiś tam markami. Już nie mówię o Adidasie, bo może wcale nie, ale myślę, że Puma czy już marki idąc w dół, na przykład Ambro, nie są w stanie zrobić w tej chwili butów, które są aż tak miękkie, z tak nowoczesnych materiałów, no bo po prostu Nike robi tego dużo więcej, więc pewnie dużo mniej ich kosztuje, żeby to stworzyć.
Dobrze, wrócimy sobie, jak już zacząłem, do tych pasków tutaj. One sobie idą przez całą tą cholewkę. Widzimy, że tutaj poza pomarańczem jest również czarny, co łatwo pominąć. Ten czarny jest we wgłębieniach. Fioletowy, taki bym powiedział, tutaj jest normalnie, a to co pomarańczowe to jest wypukłe. Tutaj mamy takie paseczki idące w poprzek. Dzięki temu myślę, że dużo lepsza jest kontrola piłki, bo czujemy, jak ona nam się przesuwa po bucie, gdziekolwiek byśmy jej nie prowadzili, w którym miejscu stopy to mamy. Tutaj może tak nie do końca jest to potrzebne, ale z drugiej strony tutaj działa to jako usztywnienie. Nie tyle tutaj nierówności pomagają w kontroli piłki, a tutaj usztywniają bok tej cholewki. Może gdyby tego nie było, to byłaby ona za elastyczna, a wiadomo, że zależy nam na tym, żeby tutaj w tej przestrzeni cholewka była jak najbardziej sztywna, znaczy nie jak najbardziej, odpowiednio sztywna, żeby utrzymać naszą stopę w odpowiedniej pozycji. But sam w sobie widać, że tu jest taki dosyć zwarty, chociaż jednocześnie, kiedy sobie naciskamy, to cholewka jest bardzo elastyczna. Warto zauważyć w przypadku Vapor 11, który jest bardzo podobny do poprzedniej generacji, ale ma małe różnice, że tutaj spłaszczyła się ta przestrzeń nad palcami, co myślę, że jest bardzo dobrym. Czyli bardzo dobrym, o ile ktoś nie ma bardzo rozbudowanych palcy, jakichś tam grubych, to nie będzie go to uwierać, a mi się wydaje, że dla mnie, osoby, która ma wąską stopę i palce, które po prostu preferuje tego typu rozwiązanie, na pewno będzie tu to dobrze przylegało, przez to przy przyjęciu będę lepiej czuł piłkę, nie ma tutaj takiego miejsca zostawionego. Jedyne, co mi się teraz pojawia, to że dosyć mocno do przodu wychodzi tu ten system sznurowania, czy aby nie trochę za mocno, bo nawet jak tutaj nam się zgina podeszwa, to ona zgina nam się już nawet nie na cholewce, ale tu, gdzie się ten system rozpoczyna. To jest właśnie coś takiego, co dopiero w przypadku recenzji bym Wam mógł powiedzieć. Dobrze, na co tu jeszcze zwrócimy uwagę? Mieliśmy język, mieliśmy to, jak tutaj się spisuje cholewka, usztywnienie tyłu, jeśli ja zawsze mogę tutaj złożyć, kończy się gdzieś tutaj, mi się wydaje, że całkiem nieźle będzie się spisywać. Tutaj mamy ten pasek idący do tyłu, dodatkowy, taki jest to dodatkowa warstwa materiału. Czy usztywnia? Na pewno trochę usztywnia, bo fizycznie nie jest możliwe, żeby nie usztywniało, ale tutaj trochę miękkości na górze mamy. Coś mi się wydaje, że trochę sztywniejsze by to mogło być. Wnętrze włożone oczywiście jak zawsze delikatną warstwą pianki, również to wewnętrzne wyścielanie wydaje się, to jest oczywiście jakiś syntetyk, ale w dotyku taka skóra nawet, chociaż nie, tutaj nie mamy na naklejce, żebyśmy gdzieś mieli skórę. Skóropodobny w dotyku, po prostu wydaje mi się, że trochę za bardzo śliski. Jeśli nie jest idealnie spasowany, tutaj przód mi się wydaje, że jest bardzo dobrze spasowany i to jest duży bonus, jeśli chodzi o tego Vapora, ale tutaj z tyłu już sam w sobie dosyć szeroki się wydaje, prawda? I może to, że tutaj jest ślisko, to trochę lepiej można by było trzymać stopę. Wkładka jest przyklejona, o dziwo i nie o dziwo, zaraz Wam powiem, dlaczego jest przyklejona, przynajmniej ja tak myślę. Nie jest podziurkowana, materiał, który tutaj mamy jest, też mógłby być bardziej szorstki, lepiej trzymać stopę. Może Nike zakłada, że tutaj każdy ma te skarpetki, które trochę poprawiają stabilizację stopy w bucie. Pewnie nie każdy je ma. Nike ostatnio wypuściło taki produkt, oczywiście to jest trochę tutaj doza fantazji z mojej strony, że takie przypuszczenie mam, nie jest to zapewne prawdą. Trochę bardziej tempa w dotyku wkładka by się pewnie przydała. Sprawdzam, czy mi się nagrywa na Sony. Nagrywa się. To w ogóle widać? Widać. Wkładka jest przyklejona dlatego, że mamy tutaj podeszwę, która jest trochę wykonana inaczej niż poprzednio. Trzeba powiedzieć, że w Vapor 10 to ona była taka wizualnie rozczarowująca, bo dosyć prosta i nie z żadnego włókna. W Vapor 9 była z włókna szklanego. Natomiast tutaj mamy znowu z normalnego syntetyku, dokładnie takiego samego jak Superfly. Według mnie to jest dokładnie ta sama podeszwa, którą mamy w Superflyach. Co dziwne, bo zazwyczaj podeszwa właśnie różniła i była takim bajerem w tym modelu. Jest ona bardzo, bardzo cienka. Wyprofilowana do góry, tu gdzie mamy kołki, ona już w okolicach kołka wzrasta, unosi się, jest wyższa, tak żeby rozłożyć ten nacisk, który tutaj mamy, kiedy stąpamy po trawie. Tutaj wiadomo, że każdy ten punkt przekłada nasz ciężar na boisko, tak? I przez to wbija nam się od spodu w stopę. Przez to, że tutaj te kołki są takie rozłożyste, ta wypukłość zaczyna się już w okolicach tego kołka, a nie bezpośrednio pod nim.
ciężar jest rozkładany na większą powierzchnię i mimo tego, że podeszwa ta jest bardzo cienka, już to wiem, bo Superfly'e testowałem, to nie czujemy takiego bezpośredniego nacisku i to jest właśnie taki bonus. Myślę, że po części dlatego też wkładka jest przyklejona, bo jest ona bardziej spójnym systemem z podeszwą i większa tu jest jej rola właśnie w tym, żeby też zapewnić ten odpowiedni komfort, niż było to poprzednio, a i no, wkładka sama w sobie potrafi się ruszać, więc jeśli jest unieruchomiona, to jest to taki dodatkowy element, który zapobiega ewentualnemu przesuwaniu się stopy w bucie, no a myślę, że jest to całkiem pożądane z racji tego, że tutaj mi się wydaje, że trochę ta pięta może chodzić wewnątrz. Dobrze, omówiliśmy sobie materiały, to jak to jest wykonane, może przejdę jeszcze do wrażeń wizualnych. Mi się zawsze podoba ten kolor mango, zarówno w Vaporze 8 pamiętnym, no ja w ogóle mam fioła na punkcie Vapor 1 Shock Orange, których niestety nie mam w swojej kolekcji. Mam prawie 300 par butów, a niestety tych jeszcze nie mam i kurczę, muszę szukać na eBayu chyba. Podoba mi się ten kolor. Sam w sobie model, no były lepsze, na pewno ten Elite Pack bardziej mi się podobał. No a tutaj co? No też się całkiem fajnie prezentuje, jakoś tam super mojego serca nie skrada. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie kolejnego odcinka Tepy Talk. Zapraszam do oglądania kolejnych. Myślę, że to będzie pierwszy kolejny z Floodlight z pakiem przed nami, a przejdziemy pewnie do czegoś, co interesuje Was znacznie bardziej. Ok, dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Hej, hej. A tak, bo bym zapomniał, buty oczywiście pożyczone od footballsport.pl i w opisie filmu jak zawsze macie kod rabatowy na tą najnowszą kolorystykę. Pewnie trudno ją zdobyć w takiej cenie, jaka będzie po tym kodzie, a dzięki Tepy Talk jest to możliwe, więc zapraszam, sprawdźcie ile jest rabatu i macie tam link do produktu. Dziękujemy.